kusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Alright. Bueno mga tugang, maray na hapon po sa Indoga Boss. Maray na hapon po sa nakatutok na sa saindang mga radyo. Sa mga nakatutok ko niyan sa satuyang official Facebook page, DZGB News Online, asin sa satuyang YouTube, DZGB Ligaspi. Maray na hapon po sa Indoga Boss mga tugang. Welcome sa programang Bicol Target. Mahatod sa indonin mga presko asin may init na bareta ngunya na hapon. Mag-uri istorya lamang kita kan mga pangyayari sa satuyang palibot. Digdi sa probinsya kan Albay, Bilog na Bicol, national asin international. Katawang tadyan ang Mega Force Patrol sa panginot kan samuyang Chief Reporter Jimmy Nasalita dyan sa 3rd Distrito kan Albay. Sa 1st District, Jomar Bien. Sa 2nd District, si Sir Al Armario. Diyan sa Capitol asin sa Southern Barangays kan syudad nin Ligaspi. Jasmine Baloloy, naka-leave ngunyan. Siyempre, katuwang ang samuyang Chief Technician Ramir Tanay. Sa satuyang Facebook and YouTube, ang nagkakanakayan iyo po si Jerome Martinez. Sa production, Shara May Liron. Sa newsroom, News Director Mar de la Cruz. Katuwang si Jenny Balyaran asin Mary Joy Jeresco. Yan po ang bilog na tropa kan DZGB. Welcome sa programang Bicol Target. Mga tugang sangaran ni Sir P. Fernandez. Ako po si Joshua Bino. Bueno, dito na pagpaharalo yon. May report tulos. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Nasa linya si Sir Al Armario. Sir Al, maray na hapon. Thank you so much, Joshua. Maray na hapon. Dahil talagang nangyari sa konfirmasyon kan appointment ko na ni Natividad Krishnan na maging provincial assessor kan Albay. Ngunyan na hapon sa regular na sesyon sa ika-4 na pagkakataon sa rekonsiderasyon na pigagad ni Gobernador Attorney Rex Lagman para sa konfirmasyon ni Natividad Krishnan bilang provincial assessor dahil hanggang ini nakalusot pagkatapos na konestyon na giraray sa mga legalities asin technicalities kan majority sa sangguniang panlawigan sa paagi ni Board Member Attorney Melissa Abadesa Armidilla ang appointment ni Krishnan Natividad. Sa botong 7-3, nag-mayor talaga ang kontra sa appointment kay ni na sinda Board Member Attorney Melissa Abadesa Armidilla, si Board Member Dante Arandia, Board Member Eva Ribaya, Board Member Jessup Salceda, Board Member Vic Siga Jr., Board Member Mateo Gamboa, asin Board Member Concon Juan Miguel Salceda. Pito sinda. Sabi Joshua na kuminontra sa appointment ni Natividad Krishnan. Yantras na tuluman ko na, so nagpabor na proponent na si Board Member Attorney Sina Marion Robia de la Cruz, Board Member Rolly Rosal, asin Board Member Vince Baltasar. Alagad sa halawig na deliberasyon, discussion kan mga board members
nagrehinarman giraray na desisyon kan majority ay nanapan ng mga technicalities, mga legalities na technical sinda sa mga legalidad na piga-aanap ni board member Abadesa Armenilla bilang sarong abogada, kaya minabot sa punto na nagburutuan. Kaya sa ikapat na pagkakataon, konsideradong disapprove kan sanggunian panlalawigan ang konfirmasyon ni Natividad Krishnan na kutana iyo ang gusto kan gobernador na i-appoint na provincial assessor kan Albay. Gari talaga naglalabog ang bulos kan salog, Kuya Al. Parado? Parado ang bulos. Barado nga ni pala. Bago sana naglabog, barado na. Parado talaga. Kaya yun na yan. So, ibang board members, may mga kaulangan man dahil nagpag-attender. Kaya yun, so naging burutuhan ko niyan. 7-3 kontra, pagpapabor, kontra sa appointment ni Natividad Krishnan. Mamundoon man si Madam na uminali digdi sa sesyon dahil yun na nga na yan, pang-apat na beses, disapprove ang sa iyang konfirmasyon. Malay mo sa ika-5. Sunod kayo na administrasyon. Sunod na administrasyon. Anyway, tabi, just right, sa mga highlights digdi sa sesyong regular, kasanggunian na panlalawigan. Alarmario, thank you. Yes, thank you, Sir Al. Ayan po mga tuga ang nangyari man sa sesyon regular dyan sa Sanggunian Panlalawigan kan Albay. Kung papairalon mo, Kuya Ramir, ang matanglawin, medyo talaga naglalabog ang bulos kan salog. Sabi nga ni Kuya Al, bako ngayon malabog. Barado. Sa indaman po yan mga friends, kanya-kanya man siyempreng paninindugan, kanya-kanyang diskarte politikal. Diba? Basta ang number one dyan, dapat dahil may sakripisyo so para sa mga albayano. Diba? Buwan mga tugang maray na hapon po sa Induga Boss. Ano ang daing pundong istorya tabi ngunyan, Kuya Ramir? Ang daing pundong istorya ngunyan mga tugang, ining pag-abot sa West Philippine Sea. Diba? Nareparo, dahil man kayang pundo ang namamati na panggigipit, hali digdi sa mga sabi nga ni kan iba, mga singkit. Dahil taman pigagabos, diba? Dakul kitang mga Chinese friends. Digdi sa probinsya kan Albay, mga Chinoy, mga pure Chinese na yaon digin nag-i-restar, naging katuwang na sa lado kan ekonomiya, sa business sector, diba? Naging katuwang naman ining mga katugangan tang Chinese. Nayarao na digdi haloy na, diba, nakasarabay-sabay, nakasaro sa lamuwa. Pero itong sa mga pigaapod talagang mga, sabi nga ni kan, aggressors duman sa West Philippine Sea, ini ang talagang kung mag-iling ka mo mga tugang ki mga balita, mag-iling ka mo sa social media po baga, ada ko lang nagbubutwa ng mga videos, balita sa mga, pero the best, kung mag-iling ka mo din balita, sa mga legit sources tabi mga tugang, di ba? Mailing nindo talagang makagulo-gulo man minsan, lalo itong latest incident baga duman sa Ayungin Shoal na may mga bitbit ng armas, yug-yugon mo, may bitbit ng patok. Pigarapas na itong rubber boat kan Philippine Navy. Philippine Navy ito mga tugang tapos ang kakontra ninda Philippine Coast Guard, Chinese Coast Guard, 'di ba? Sa ano pa sana sa background kan Philippine Navy yan, 'di ba? Compared mo sa Coast Guard na medyo civilian in nature pa yan, mga tugang. And ang Philippine Navy armed naman talaga, 'di ba? Pero nailing mo su patience, pasensya kay itong mga katugangan ta duman na mga Navy na nakihampang sa pagdaguso kay itong mga CCG
sa mga Chinese Coast Guard. Nailing mo sa pasensya, pero dawa nga ni. Mawaran ki pasensya duman. Garaday ka man dumangganahan, tayo yuguyugon mo, kuyugon ka kayto, gulping mga Chinese Coast Guard, dagusuon ka mo pasiring duman sa Ayungin Shoal, sa sadiring teritoryo, dagusuon ka. Kung halimbawa, ikabaga, maski sisi man talaga Kuya Ramir, di ba? Yaon ka sa sadiri mong pagrugaring, yaon ka sa pagsadiri mo, bigla kang dagusuon. Ang number one na malawag sa isip mo talaga, mauuyam ka, madadagit, di ba? Yugon mo, may saro pangani pala na Navy personnel ang naputulan ki Guramoy. Tinawan nga ni ki Kwan, tinawan ki parangal ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Pero alam nindo mga tugang kung ano ang medyo makamundo matapos itong nangyaring insidente sa Ayungin Shoal. Sunagin pahayag, kung matandaan nindo, sunagin pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin na ansabi baga, ansabi, probably ngaya, itong nangyari naman sa Ayungin Shoal between Philippine Navy and the Chinese Coast Guard, probably ngaya, sarong klase nin misunderstanding o kaya sarong klase nin aksidente. Diba? Dakol ang nagsasabi na talagang aggression na ito lusubon ka naman. Pero ang sabi ni Mr. Secretary Lucas Bersamin, baka ngaya misunderstanding or baka ngaya aksidente, di ba? Ini ang medyo makamurumondo lang sa parte kan iba na mga nagmamasid, nagiiling kibalita, nagisubaybay kan nangyari dyan sa West Philippine Sea, di ba? Paano mo, alimbawa kita Kuya Ramir na mga kasaradayan, gusto tang ipaglaban sa tuyang karapatan, maski nga ni so basic right, mako duman sa West Philippine Sea alimbawa, gusto mong ipaglaban sa imong karapatan pero sadit kang tao. Paano mo ipapaglalaban? Paano mo ipaglalaban so para talaga sa imo? Paano mo ipaglalaban so talagang sa imo? Kung itong mga nakakataas sa imo, may mga kapangyarihan, iyo ang medyo atrasado, di ba? May nag-comment nga ni nasarong historian duman sa pahayag ni Executive Secretary Bersamin na ang hiling niya sa tuya, kundi ako masala mga tugang, ining historia na ini si Pignot ko kaya digdi Jose Antonio Custodio. Anong sabi? After kay itong pahayag na baka nga iyan na nangyaring iyan, misunderstanding or kaya aksidente, ang sabi baga, baka nga ang iyan ang maging mitya, tangani, ang hiling sa tuya kay ning China, mga kwan, mga duwag, mga takot, mga duwag, matugot daw kita kaan ng mga Pinoy. Pero minsan kaya baga mga tugan, dipisilon man talaga pagguruhirin ng bangon. Sabi nga ni kan iba, gira na nga kong gira. Pero kung totoo son, dugayon lamang kita sa pwersa ninda. Although, yaon sa mga allies ta, sa mga darakulang nasyon na kasurugkan Pilipinas, dahil man yun siyempre mga tugang basta-bastang madot-dot sa gira. Siyempre, madadanyan man sinda, gastos maninda, di ba? Pero kitang mga Pinoy, medyo makamaramundo lang na ready ka, kasaradayan, ready ipaglaban kung ano ang para sa to, kung ano ang sa tuya talaga. Kaso sa mga nasa taas ta, yung medyo atrasado, inda. Pero latest nga ni baga nagbutuan na istorya, so opisina ni Defense Secretary Gibo Chodoro, pigkontra naman itong nainot na pahayag ni Secretary Bersamin. Na ang sabi nga ni Secretary Gibo Chodoro, it was an aggressive and illegal use of force, na talagang medyo mahihiling mo man sa mga aktwasyon base sa mga nagluwas na mga video footages na talagang pigduduro-duro na kan patok, di ba? Pigduduro-duro na kan patok, biyo nang titirigbas itong rubber boat. May nagkaport lampanin Guramoy. May mga nagkarulugadan pang miyembros kan Philippine Navy. At least may stand. So Department of National Defense, di ba?
Pero kaya dahil man kita, sundo man sana kita sa sa diplomatic protest sa ngunyan, mga tugang tabi. Kung mailing to sa mga news national. Kasi syempre, dahil man kaya ron makipagsabayan, bala sa bala, kanyon sa kanyon. Dahil man kayang makipagsabayan. Pero po, maasa man ginara kita sa mga darakula tang allies, di ba? Sabi nga ni bagang ngunyan, usuhon so anong ngunyan, usuhon so mga nagluluwas ngunyan online na i-boycott na mga tugang ining mga Chinese products, dahil na dapat bakalon, dahil na pagtangkilikon. Anhapot kaya, nakitang mga Pinoy baga, mga bako man sa pag-judge, pero kadaklan mga sa tuya, arog sa muya, arog sa tuya. Mga bako man haralangkaw ang pagkabuhay, medyo nasa laylayan ang kadaklan, di ba? Kung i-boycott na yan ang mga Chinese product, kita patay kung pag may gusto kitang bakalon, ang dalagan ta mismo syempre sumura, di ba? Medyo I don't know kung pwedeng mangyari, pero sa iling ko medyo malabo tabati dakul baga yan ang mga kadaklan niya sa mga produkto una ta mga branded na maray, di ba, mga magagayunan ang mga brands, mga solid brands talaga, pero data manufactured iyan pigi mo mangrari sa China. I don't know, pero gari medyo alanganin man itong call kaniba sa social media. O ba na mga tugang, mabalik kita taod-taod pakatapos kan mga pagiramdom ni Chief Ramir alas 4:30. An oras hatod sa Indokang Knorr Broth Cubes. Gawing meaty sarap ang tinola with Knorr Chicken Cubes. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Actimed Quality Generics. Ang abot kayang gamot mula sa Generica Drugstore. Actimed ng Generica Drugstore. Gamot na singbisa. Up to 85% sa tipid. If symptoms persist, consult your doctor. Ilayo ang inyong mga chikiting sa piligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Nak, iabot mo tong 50. 20 lang naman ang isa. Bayad po! Oh, sukli! 5 piso? Gets ko yan! 15 minus 40 is equal to 10. Manong, 10 po dapat na sukli ko. Ay, sensya na. Galing mo naman. Talino Activated sa tulong ng Talino Booster Formula from multivitamins, minerals plus lysine Nutroplex. With proper diet and exercise, bilis isip, todo focus at bilis diskarte pa ang anak mo. Alagang Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus lysine is the generic name of Nutroplex. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Kalidad na gamot, vitamins at pampaganda, meron ng Unilab para sa'yo. Yan ang alagang Unilab. Camille Prats Yambaw po. Yan sa Lanala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Buwan mga tugang, welcome back sa tuyang programa Bicol Target Afternoon Edition. Sa pangalan po ni Sir Pio Fernandez, sa Giraray ako po si Joshua Bino. Buwan mga tugang, ano daw anigwa Kuya Ramir sa probinsya kan Sorsogon nawara digdi sa tuya sa Albay. Ta medyo abantihon bagang marayanaw. Kaso bago kayang aga tabi mga tugang, nagbisita baga digdi sa Police Regional Office 5 dyan sa Campo General Simeon Ola ang halangkaw na opisyal kan Philippine National Police, si PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil. Siya kunyan saro sa mga nanginot sa nangyaring inauguration kan bago o ketong reconstructed na Santo Niño Chapel dyan sa laog kan Campo Ola. Iyan po kaya bagan chapel piga pinatugdok din bago kan nakaaging 2023 IT and after 9 months yun na yan, natapos na. And kasubago, nagpasalamat ining si PNP Chief Marbil kay Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director kan PNP Bicol. Naimbitan ngayon ako ni RD Dizon na saro sa magsabay para sa inauguration kay na Santo Niño Chapel. Saro ngayon ning maray na paagi, taan mga kapulisan tangaya, ang mga kapulisan ngaya, dapat igwaman nin pinaghuhugutan na nourishment hali sa simbahan, di ba?
Pag may problema ngaya, siyempre arag ngaya sa kuya. Pag may problema ngaya ako, minadulok sa ngaya ako sa simbahan. Although wala ka man ki madadangog tulos na simbag, pero at least ngaya medyo hinggianan. Medyo magian-gian sa buot na nakapag-express ka. Kumbaga nakapag-usip ka kan mga gabat na namamati mo. Importante manangat iyan mga tugang sa mga katugangan tang pulis na nagsiservisyo para sa peace and order and safety kan sa indang mga mga civilian kan publiko, di ba? Siyempre, dapat malanggad guided nin magayon asin tama na pag-uugali, di ba? And katakod nga ikan pagbisita kan PNP chief, kaibahan niya mga tugang iyan si Regional Director Dizon na nagresibi kay itong donasyon 17 patrol car, tabi mga tugang 17 patrol car, boda 4 na mga K9 na mga ayam nagagamiton pamparong ki droga, pamparong ki bomba. Taan sabi nga ni i-deploy iyan pakatapos nin training, i-deploy dyan sa mga pier kan Sorsogon, dyan sa Matnog asin sa Pilar, which is very good man. At least dagdag sa seguridad and dagdag sa prevensyon. Makapugol na may makalaog na mga kontrabando digdi sa Bicol Region, o kaya makapugol na may makaagi na mga kontrabando digdi sa Bicol Region. Ta ini bagang Bicol, ilalo na ining pier ta digdi sa Matnog, sa Pilar, sa iba pang mga pier. Gateway, kumbaga entrance and exit kan mga hali sa Metro Manila, hali sa Luzon area, pasisirin digdi sa Visayas and Mindanao region. So aling Mindanao, so aling Visayas, maagi naman digdi sa Tuya, pasiring naman sa Kamanilaan. Di ba? Iyo bagay ni sabi nga ni Kanpideya, kung matandaan ta mga tugang, mga pig-report nga rin mga nakaagi, so pakipag-uron tamang kay Pideya Bicol Regional Director Edgar Jubay, na iningayang Bicol, bako man niya directly o talagang bagsa kanin illegal na droga, pigaagihan niya kita, hali ngaya sa NCR, maagi nga pasiring sa mapasiring nga sa Visayas and Mindanao area, maagi nga sa Bicol. Ta ibabarko, di ba? Ta dahil piling isa kay sa aeroplano ta, mas mahigpit naman ang security, di ba? So ini ang ano talaga, agihan. Siyempre nga pag inagihan ka, dahil man pwedeng deke mga, sabi nga ni, mga tapuya, sa mga takdag, mga walat, na ibiwalat naman digdi sa Bicol Region, pipawagas naman kung sa na mga lugar digdi sa Satuyang Region. So at least, argeto may dagdag na K9 units, very good. At least dagdag lamang sa prevention, na dahil kami makaagi, dahil kami makalaog ng mga kontrabando. Itong donasyon, 17 patrol car, plus itong K9, hali mga tugang donasyon kan provincial government of Sorsogon ni Governor Boboy Hamor, and siyempre Sorsogon ang makinabang man itong mostly itong mga patrol car, itong mga K9, siyempre mostly duman ito mapapakinabangan kan mga municipal police station, provincial police station kan Sorsogon. Siyempre yun man ang prioridad. Pero mailing talaga mga tugang, di ba? Dakula ang suporta kan provincial government sa saindang kapulisan. Dakulang bagay man ta, siyempre makakatabang man iyan para sa peace and order situation kan saindang probinsya. Di ba? Naradahong ko sa discussion kasubago na nag-ano na ngaya, na hihiling mi na ngaya ang decrease pagbaba mga tugang sa mga crime rate, sa mga nangyaring krimen as in sa insurgency. So yan, so padagos ng pinagbabalo na mamantinir itong pababa na trend kan mga nangyaring krimen and insurgency dyan sa Sorsogon. Diba? So nailing tang suporta, why not sa iba pang mga probinsya, Albay, Camsur, Camnorte, Catanduanes, diba? Kung halimbawa kaya man na makapagdonar kan na PGA for additional equipments para sa pagpakusog kan police force, 'di ba? Para sa mamantenir
ang pasiorden sa sendang mga lugar. Bueno mga tugang, may dagdag na istorya hali dyan sa lawas. This time, hali sa samuyang Chief Jim, maray na hapon. Yes, Joshua, maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong bareta, medalya ng kagalingan, na onra na iginawat ka so bago yan sa Campo Simeon Ola sa pag-abot ka na PNP Chief. Sa Chief of Police ka na UWAS PNP, Police Major Ervin Bilyen, ini may kinaraman sa pagkakaresolba immediatamente kan makaturutristing krimen sa barangay Mapurong, UWAS, kung matatandaan, kan sarong PWD na nag-edad 20 anyos, nagpaaraman sa naini sa iyang lola na yun nag-asikaso kay ni na mapasiring daman sa paryente, alaga day na nakantos ta bigga tambangan ini Joshua kan duwang personang edad 14 asin 20 anyos. Digdi sa pagpa-share niya tungo niya na pagkahapon sa awas sa PNP headquarter, nakahuro niya to ang mga police digdi and piganap niya to si Chief of Police Bilyen ang sabi na dahil pa man nagbabalik ta pig-awardan ini kaso bago manungo digdi sa akomplisemento na naresolberan tulos so krimen na nagbuto kan nakagingalaw digdi sa area kan UWAS Albay. Medyo naging busy mo na dito si Chief. Kasubagod, Chief Jim Palan, katakod kan pagbisita ni PNP Chief Marbil. Pig-presenter man sa mga nagka-discovery bagang mga armas doon sa tablon kan UWAS. Sarap man sa kasabay na garo ito. Kasabay na sa mga akomplisemento kan liderato ni Chief of Police Bilyen. And pigapot niya to kung hain na itong 14 and 20 anyos. So 20 anyos kinasuhan na rape with homicide. And itong sub 14 anyos minor, palibas sa minor, under custody ni kan DSWD. Dahil pa man pwedeng sangatan nin kaso. Yes. Okay, so yan ang sa tuyang mga dagdag na information from UWAS, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you, Chief Jim. Congratulations po dyan kay COP Bilyen dyan sa Municipal Police Station po, kan UWAS. Kundi ako nasasala, inis yung mga nainot man na piga re-report ni Kuya Jomar na naging acting chief man dyan sa Bakakay. Kantay man po mga tugang na igwaman baga ki babae man na ni-rape duman sa may dalan sa barangay Hindi. I don't know kung sa term man ito ni Sir Bilyen dyan sa Bakakay. Bueno. Mga tugang, dagdag na report. Tali dyan sa 1st District with Sir Jomar Bien. Sir Jomar, maray na hapon. Salamat, Joshua. Day ko na matandaan kung term niya ito eh. So duman sa barangay Hindi na ginadaan na babae. Correct. Actually, der man ito na rape. Ginadan lang noon ata. Yo. So, suspectsaran lang na ni-rape. Pero nako baga ito. Kada sa gilid kandalan. So estudyante baga ito. So graduating student ito. Correct ko pala. Sinabi ko sa bago. Day man actually pala talaga confirmed. Na suspected lang. Aligado. Actually, day man nga ni daroy na bagan lang ito eh. Dahil ko na matandaan. Anyway, sa iba pang mga bareta, posibleng sa aganasa na magkaigwanin
chains of command sa Tabaco PNP. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News kanibang mga miyembros kan Tabaco PNP matapos na bising niyan si PD Julius Año Nuevo dahilan sa pag-abot man asikaso man kay PNP Chief General Romel Francisco Marbil. Susog sa impormasyon, pigahalat o halos day pa nakakabalik sa Albay PPO si Colonel Año Nuevo na dumangkot gigibuon na turnover kang command o pagsasalida kan Chief of Police digdi sa siyudad kan Tabaco. Kaya dapat ko ta nakasud mapay ni pero busy yun, ngunya naman, iura naman kaya malamang sa aga na sanaday ni mangyari. Si Police Lieutenant Colonel Jonathan Liado, iyuan maduang taon na sa July na Chief of Police kan Tabaco, as in makusog ng ugong digdi na ini sa salidahan na kasud mga nikota na malamang na sa aga na sana. Alagad kung si isa ang masalida, daini isa man na pulis namin na kumpirmar sa DCGB News kung sisay ang isa salidang Chief of Police kan Tabaco apwera sa pagsasabi na garudara ni PD ini and garo official ini na lateral entry. Apwera kayan sarado ang ngimot kan mga pulis as in nagsabi na mahalat na lang sinda sa aga kung sisay an masalidang bagong Chief of Police kang siyudad kan Tabaco. Yan tabi, Joshua, mga dagdag na barata, Jomar Bien, DCTV. Thank you, Sir Jomar. Mapalit palan ki Chief of Police dyan sa Tabaco City Police Station. Dapat palan kasudma, pero fiesta baga, kumusta daw sa fiesta dyan sa Tabaco? Kaya to kaya kan fiesta, usuhon baga dyan so pagpista nga sa Tabaco, ang mga jeep ba kayo to, nagdangadang pa sana dyan sa may San Lorenzo. Bibaraba na so, ano nga po kayo ni? So, plastic barrier sa bintana. Panigurado talaga. Mauli ka ng dumog. Nagadurog-dugan na ka dyan, Kuya Ramir. Ang problema, kung medyo may buyong na, nakainom na, bako na sa normal na pag-iisip. Pag sibya sa'yo mo, taga-taga rin mapurparat ngayon eh. Pero bako na masyadong uso mo dyan sa Tabaco. Maray kung kung halimbawa holiday na piyesta ngayon tapos ginibong non-working day. Dawa magdumang ka sa Tabaco, madumog ka man. Para kung halimbawa araw ka hapon, may opisina, Tabaco man non-working holiday dyan, dahil man na-ideklarar, malaw ka ngayon sa trabaho, naka-uniformuhong ka, magla kang dugdugon, talagang mairinit ang payo mo. Tapos ngunyan, nag-abot si PNP Chief Marbil, so na-cancel naman. So, makada sa aga, magkaigwanin na pagbabago ni liderato dyan sa Tabaco City Police Station. Maduwang taon na pala, medyo haloy-haloy, bako arog digdi sa tuya baga, kaya itong mga nakaagi. Digdi sa Daraga, sa Legazpi, dahil panganay titumbahan kay mga na bulan lamang. Pipalitan, nasa salidaan tulos ko yan. Dyan sa Tabaco, medyo nahaloy-haloy man, 2 taon. Di ibig sabihin, pa 2 taon naman, tagari halos nagkasabayan ini, kan nagka-egwan reshuffle, gari nagkasabayan lang ining chief man kan Daraga, si Chief Police Lieutenant Colonel Ed Cirillo Jr. Gari aram ko, sarabay-sabay niya yan si Chief Liadok sa Tabaco. So, pagkapaduwang taon naman ini sa Daraga, medyo haloy mananggad na nagkaigwa ki saralidahan, bakan mga nakaagi ka ito. Nagsalida ngon yan, after 2 weeks, masalida na naman. Tapos mabalik naman sa dating chief, tapos masalida na naman ki panibago. Tapos kung medyo nag-araloy-aloy na Maray na hapon po kay Sir King Reynaldo. Good afternoon, Joshua. Bicol Target Program, listening and watching from Bangkerohan. Maray na hapon po sa mo, Sir King. Si Kagawad Yay Ragero, good PM po idol. Maray na hapon po sa Gabos na parantabay kan sa indong programa. Lalong-lalo na po dyan sa Sakong Padabang Barangay, Barangay Cabangan West. Salamat po.
Si Director Edwin, all around, yun na talaga ang buhay, tabi, Direk. Come what may, fight sa ng fight. Bagay ka man dyan. Mas bagay kami. Gari, nakuang ka ha. Nasaroan ka ni Kuya Lowens. Nagbakal pa lang raffle ticket dahil nang gana. Worth 500 pesos. Abay ng mga tugang, naramdaman ko lang Kuya Ramir, gusto ko ining matukar kung sisay ang pwedeng makaunabi lamang. Taan iba daw ng mga driver kaining mga dump truck baga na may kargang quarry materials. Pagdain ng laog, huna mo kung nagkakarira Jerome, matanga sa banggi, ang padalagan mga marabason, lalo kung halimbawa ang harong mayaon sa gilid kan tinampo, marabason ang padalagan kan dump truck daing laog, biglang mapapaagi sa dakulang lubak, isus na karandol ka yan, makauya mo nun pagdangugon pagkabanggi, lalo kung mga alas 10, alas 11, minakarandol iyan, siyempre sobrang rabas kan padalagan, di ba? Makulugon sa talinga pag nakikigkig ka baga na turog ka, bila ka makikig kang makusugo na karandol, bako sanayin mga tugang, so safety syempre, kan iba pang mga motorista, di ba? Bako man po gabos mga tugang. Actually, may report nga ni si Kuya Jimmy dyan sa 3rd District, ay, day ko lang sure kung sa ginubatan ito, na may sarok man na municipal councilor, ang gari nakamalis siya na pagday ngayang laog ang mga truck, mga marabasong niya ang mga padalagan, pabalik garo ngayon sa quarry site o kaya duman sa stockpile area. Mga marabasong talagan, iba, bako man gabos tabi mga tugang. Buda, minsan baga, makaanohon, dapat talaga ang helmet mong sulog Kuya Bunjing. So, full face na talagang matakloban mong buo ang sa imong pandok. Di ba? Tako na halimbawa ang sulog mong helmet, so half face lang baga. Bako man so nutshell, so half face, so taklob man ang buong payo, tapos salming lang na may nataklob sa pandok. Pag minsan, pagkasunodan mo bagay yung mga dump truck, pag abot, alimbawa nagbaya ka haling tabako, pag abot mo ligin Ligaspi, maanuhong ka na, nakulong ka ng muta, na kulong itom, tadakulong kang tapsik na mga baybay, gari nagatagistiki baybay pag nakasunodan mo, di ba? It's okay man, pero medyo makatakot lang kaya kung mga marabasunon man, lalo kung ika nakamotor ka, di ba, nakakasunod sa imo, nadangog mo, marabason, makarandulon, ba naharog, ba na nakukura baga, magpadalagan kan motor, bako man garo, baybay man garo ang karga nindo mga tugang, bako man garo chicharon, day man mahuhumil, pwede man garo makapadalagan ki, so, swabe lang baga, so tama lang, para, marilaman ko na, alimbawa baga, pag aksidente baga, involved yung mga darakulao na truck, rogado talaga ang mga involved, ta siyempre, sobrang gabat bakan, dump truck baga yan, kung banggaon ka yan, o kalimbawa ikaw ang makabangga dyan, talagang rulot man talaga ang mabangga, di ba? Kaya baka lang, kung pwede lang po, mga friends, na bay man masyadong makapakaskas man na maray, lalo kung banggi na o kaya hapon ta, syempre, swabe lang na dalagan, ta, dipisil baga ang aksidente. Ang aksidente, day ta aram kung no rin iyan maabot. Kaya mas maray na permi ng pasiguro, di ba? Bako manggaro pa orang basa ng pagkarga, buda pagdiskarga. Yan sa naugaring kung may pigahabol na you know, 'di ba? Pero patabi lang. Maski sa iba nga naka-istorya man sa ko na mga marabas niya ang padaralagan. Ingat-ingat lang po kita mga friends para iwas kita sa aksidente. Okay? Bueno mga tugang, salamat po kan sa indong pag-antabay digdi sa programang Bicol Target. Masunod na po ang barat alas 5 kita manggaya mag-iribahan. Sa ngaran po kan regular nindong kaibahan sa programa na si Sir Pio Fernandez. Ako po si Joshua Bino. Salamat kan sa indong pag-antabay. Nadagog nindo ang